Ti Masakbayan. Naimba nga oras yu amin papagayam. Umuna iti amin, kayat miman nga ipakam mo, at dagiti nagan kan lugar, iti daytoy nga istorya. Kat awan pa kainaigan na iti pudpud no abiyag, no di kat partuat laeng ti manurat. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tatang, adu dagiti kakadwa ni Pangulo Tarok nga imay rin maot ito'y tribo tayo. Adun akadwa tayo tinasugatan kan pimusay. Unarod anak, ngam saan tayo nga ipalubos ang maabak tayo iti dayto adang-adang. Tano mapasamak ti kasta. Sigurado ang masakop dati tribo tayo. Gusto kayo, tatang. Iso alabanan tayo ida. Para magkan tayo ti Bunggoy da Pangulo Tarok. Sige, kakadwa! Lumaban tayo! Labanan tayo dagiti taga-tribo kamansi! Ngam aganad tayo lang! Di tayo ipalubos ang maabak tayo! Lumaban tayo, kakadwa. Agan-anad tayo. Numabalbalin. Di yu ipalubos nga dapay madangran kada kayo. Usaran nyo dagiti igam nyo. Pangulo Tarok, adon tinapasag akakadwa tayo. Nasigla, dagiti agama agundro kan Eliser. Kastamat ang sigla, dagiti kakadwa na. Sigurado ang maibos tayo no ipilit tayo ti lumaban. Sinalbag kiti ti kastoy. Ala! Aglibas tayo kakadwa. Narigat no maibos tayong agpaiso. Ngamaddan to aldaw dagita atat tao. Rumaot tayon tumanan kat ibusan tayo ida. Pangulo Tarok, ngam no ita, pumanaw tayong dinoy. Narasayan tinabati ang kakadwa ta. At aron nagay tinapasag ka na sugatan. Ala! Umaykan, Dalmas. Di kan sumanaw dita. Bye-bye tayo dagiti nasugatan. Asaanan na makasunod. Eliezer, aglibasan dagiti kabusor. Surutan tayo ita. Saan ang dalya? Tulungan takid di dagiti kakadwa tayo ang nasugatan. Kaasimot nagpaiso dagiti kakadwa tayo. Ala, asikaswan tayo nga rudidan. Kastamot dagiti bangkay dagiti kakadwa tayo. Anaawanan gasat. Juan Dalya, mapantan. Kakadwa, nagsanudan dagiti kabusor. Bayan tayo idan. Tulungan tayo langan dagiti nadangran a kakadwa tayo. Juan, Eliezer. Adto'y ti kapin, gundo lakay. Agkapi ka, kabayatan ti panagpalpalpam dito'y sirok ti kayo. Agyaman nak, mundina bakit. Amlatan no apay ang nagsanay ka. Aduman nga minan ti pimusay, kan nasugatan akakadwa tayo. Gapo iti iraraot da Pangulo Tarok, dito'y tribo tayo. Gusto ka mundina. Kat maladingita na ka. Gaputa ado dagiti inosente anay ramraman. Nang runa dagiti ubing kan babae. Talaga nga awan si dagiti at tao. Noan niya pa'y lang amin ti almanan na dito'y tribo tayo. Idinto ta naglawa lang nga rodan ti masakupan ti tribo nga ito rayanda. Talagang amin nga agum dagiti nga agasawa. Ngam addan to aldaw nga agpuluda. At iti basi, Pangulo Tarok. Kuminom ka. Aging kukuna ka pa lang, Dalmas. Agtugaw kakit din, kat danggayan nak nga uminom. Urayak lang matayab mo, Pangulo. Mabainak matbasit ita. Anya? Nagadupay lang ibagbagam. Uminom kakit din. Doon nagiti na tayo, kakadwa tayo. Gapo iti raraot tayo iti tribo maligkong, Pangulo Tarok. Ngam sayang. Saan tayo nagbaligyan ang sakop iti tribo na? Naglawa ko mauna yon at tribo ti masakopam. Addan to aldaw da. Sublian tayo ita. Ala, pagsaganaram dagiti kakadwam. Gapotag subli tayo ijay iti mabit. Di kayo madanagan, Pangulo. Kanayon, anakasagana kami.
Nanang, tatang, kayat kayo akasarita. Sapay la kumata dumngag kayo kadagiti ibagak ita. Oh, anya dayta, anak ko. Ala, ibagamlatan, no anya ti kayat mo nga ibaga. Nanang, tatang, pangaasiyo ko ma. Taisardeng yun ti mangraraot iti tribo maligkong amasakupan ni Pangulo Gondo. Adun dagiti mairamraman nga inosente. Gapo iti kastangar aramidan nyo. Anya, adula amin dagita nga ibagbaga, Mayra. Nasken a masakop tayo ida. Saan kang agbalin a kontrabida kadagiti plano mi? Aramiden mi daytoy para matlaken ka. Saan apod no day tatatang? Ti kunayo kidi. Awan apulos pa nakakontento yo. Isungar aramidan nyo ti kasta. Sumarang ka! Di kalatan agsasaw, no di mo kayat timadaksan. Adda kay lagayam dito sango ti tribo, tatang. Agpapahanginak laeng, anak. Agpapaanginak ko nayo. Ngem kasla na unagmanan ti pampanunutin nyo. Pampanunutak lang amin dagiti dakas a mapaspasamak. Itinagbaatan ti tribo tayo, kan ti tribo da Pangulo Tarok. Apaya kayat pailang ni Pangulo Tarok asakupan ti tribo tayo. Naglawa mo ti masakupan ti tribo da. Idi pailang akayat da asakupan ti tribo tayo. Ang maging si bibiyagak, Jack ipalubos. Gaputan mo mapasamak dayta. Sigurado ang maparigat tayo amin. Nauyong ti grupo ni Pangulo Tarok. Amok day tatang. Ngam apay ngamin asaan tayo idaabalsan. Sigurado nga agbaligi tayo. Gaputan na sigsiglat tayo nga amang nga misuda. Iparik na tayo matkadakwara ti kas iti parparik nada kada tayo. Saan, anak? Amangan no da kayo ti maisagmak. Ken maysa. Amangan no adu ti mairaman nga inosente. Dumngeg kayo amin kakadwa. Agsagana kayo. Pangulo! Gaputarautan tayo manan ti tribo malikong. Kat itaagon daway. Masapol ngagbaligi tayo. Wana, Pangulo Tarok. Kanayo na nakasagana kami. Masapong nga agbaligi tayo, tapos na nakarkaro pa yung alumawa ti tribo kamansing, ay turayan nyo. Wen, Dalmas. Ala, agsagana kayong aruden. Siguraduan nyo, ang nakasagana dagiti igam nyo. Apay kali, Mayra. Andiyan ti bagam kanyak. Mang Dalmas, pangasim ko ma. Di ka agtungpal kadagiti dakas nga ipapaaramid kada kayo datatang kananang. Ado dagiti inosente a mairaman. Gapo iti kastangar aramidan niyo. May isyak mat ti manaksan no, jak tong palan ti kayat da. May sakamot ad dakas, Mang Dalmas. Pasensya kan, Mayra. Ang agtungtong palak lang iti biling. Di ka managtak, Mayra. Napatag ti pagnami kadagiti kakadwak. Isungaglisikan iti pagnaan mi. Pangaasiyo ko matatang. Isardang yun ti dakas nga aramidan niyo. Diyo ka di kaya tinasimbang a panagpampanunot. Tayawan pagbutbut ngan, kan pakariribukan nyo. Awan sirbi dagitang ibagbagam. Ala, panawan na kamin. No di mo kayat ti masaktan. Ala, no diyo kaya ti dumngad. Makamu kayo nga rodan. Di tumalapdan iti kayat ko nga aramiden, Mayra. Anak ka lang. Sige, kakadwa! Hintayon! Batayan tayo amin dagiti taga-tribo malikong. Kang runaan dayjay agundo nga ginlalaeng. Apay akit kita ang pailang ti grupo ti amam. Amapan makirangat, Mayra. Sumrekakit din iti kalkalapaw. Ingka maturukan. Nanang, apay ka di nga awan kapya. Itinagbautan ti 2 at tribo. Kastoy kadilatan nga aging ga iti maibos tayo.
Basol da ito'y dagiti taga-tribo malikong. No kumatay palubos dalatan nasakupen tayo ti tribo da. Awan kumaitan ti mapaspasamak ariribok. Anya, mabalin ka di mo ti kasta. Apay ngamin akayat yu pay laang asakupan ti tribo da. Idinto tanalawlawa nga amang to'y tribo kamansi. Nga idadauluhan ni tatang. Di kanda mag-adamag. Kan mabalin ka de. Di mon lapdan ti amam iti kayat na mapasamak. Amangan no agungat kat dangran nakapay. Nanang, diyo ko man tuladan ni tatang. Agarami tayo kid di iti nasayaat. Tapno maadaan tayo iti simbang ti panunot. Apay, diyo ka di kayat ti kasta, nanang? Agasam day ta, Elisar. Kanayon lata nakasagana ka. Kaslang at dagubat amapadpadanan. Saan man? Ngem rumbang lang nga nakasagana tayo kanayon. Abangan ngamin na makapanunot man ang ti grupo ni Pangulo Tarok. Kat rumaot naman ang dito tribo tayo. Narigatan, numalibat na tayo, andi tayo na isaganaan. Wan madkit niya. Gusto ka. Rumbang lang nga kanayon na nakasagana tayo. Iti mabalin na mapasamak. Juan, kat kanayon lata palagi pam nagiti kakadwa tayo. Di tayo agliway, tapno maprotektaran tayo ti tribo. Dito yak pala ang sango ti kalkalapaw mi. Madamdama aton nga agay na na. Siyak mati sumublat nga agbantayin ton madamdama. Pangulo! Ah, Nasayatan na danon kayo dito isangot ti kalapaw. si kamat gayam dalya. Apay akas lamadan danagan ka. Anya ti mapaspasama. Pangulo, rinaot da tayo da Pangulo Tarok. Kat ad-aduda nga amang ngam iti kalabos. Anya, ala, umay ka. Mapanta iti ayan dagiti kakadwa tayo aman nakilangat. Labanan tayo dagiti kabusor! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rivutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.